Can you send the paper? And I came to nabo ke bethuna nabevotela ngaphandle nabo ke bethuna bajongeni benza izinto wrong abayazi protocol naba bajongeni benza izinto ezirongo bajongeni babumbene phandle imeeting ezikhosa ngobusuku nali holo ngaphakathi naliya li-empty naba abangeni bavota i-voters roll i-voters roll iphi apha abasawanethisa amaxhekwazi ngento engekhoyo banethisa abantu abadala ngento engekhoyo bamosha umbutho ngabantu basimoshela umbutho ke aba ngabantu baqhekeza umbutho aba iphi deploy ipha iliphakathi iphi deploy oh nansi deploy apha nansi nansi deploy unomnqozo black and white nansi bala abantu nansi iyo leya ujaxa nanku uye lo bavelile bonke nanku abala nje ujaxa ubala abantu nakwesitsho esina babaliwe mabaye ngapha ya ngapha babaliwe babheka pha ecaleni kwela cala lingapha ya ideploy yebalela abantu phandle kodwa basibizele eholweni sikelelwa Be careful,